Moi aji toh moi farming pora ki toh bhal ulaise, aro moi ki training di jai, aro ki kore, moi entries kura toh moi kinika apuni khan ke upload kuri di ase, kile share kuri di ase, etu laga olop moi koi di kena video bi olop ani dibo. Moi farming bishi interest ase. Khali sabji kheti hi nohoi, etu akar mala hoile bi, rubber, etu betel nut, tamul ghas, etu khan sob toh moi bishi interest ase de. Etu karne moi bishi hard work kore. Moi sob ke moi ki kam kurishe, etu bhal para he ulaishe hoile toh sob bhal para ulai kena dikha toh hoile moi kinika bhal ulai dishe, etu nishina apuna khan bi ulabole dibole mon howa para. Ene example, moi michinga ghas olop lagai kena ase. Michinga ghas te bi moi matha kati kena eman bhal para aro branch khan ulai thaka para. Etia etu khan sob toh poisa he ase toh na. Etu para moi sathi khan kunuba para interest thakishe hoile toh etu khan bi moi kinika bhal ulai dishe, etu nishina apuna khan bi ulai dile bhal hobo nai koina moi share kuri thake. Bosti life ase. Bosti toh kitiaba khushi din bi, kanda din bi, dukh laga din bi, dukh awaz bi, sob moi khan para log pai kena jai na. Etu din te etu hisab te moi aro ani thake. Moi poila etu June 24, July. Etu din moi WhatsApp ekta te akar laga training dibole moi dikhishe. Kun para bi moi ke mata nai. Hoile bi moi farming te bishi interest ase. Etu karne moi tai khan etu advertise te contact number hali kena thaka para moi contact kurishe. Aro tai khan 8 para shuru hobo koa para moi morning te jaishe de. Etu training te toh moi toh ekta learner, beginner he ase toh na. Etu karne moi etu kinika laga tai lobo koina moi etu training te jai kena attend kurishe. Aro etu training attend kura ke moi bi moi para ki bujishe, aro master khan para, teacher khan para ki hikai thakishe, etu olop short clip toh moi video loi kena moi laga channel te moi upload kurishe. Etu ke kunuba toh moi hisab te, comments te di kena hisab te, kunuba toh ghas khan bi bishi thakibo. Etu mala ghas khan toh bishi lagai kena tai laga dawai naja khan bi ghas dangor khan ase toh. Etu khan ke etu kinika mala laga etu dawai jabole dawai ase. Etu khan dhali bole mon hua khan toh comments te bi hudi thake. Moi bi etu dawai naam khan nidia toh moi bi pura incomplete dishe. Kile hoile bi moi bi first time aro tai khan para hikai dia toh jai kena moi bi learn kuri bole ja, moi bi eni hali dia he ase. Hoile bi moi sir khan ke sob toh huda hudi kuri kena bishi manu etu dawai bi lagi ase aro hudi ase. Etu para moi etu sob toh apuna khan para moi ke video hoile bi aro ki ki kuti pabo etu khan dibi koa toh tai khan para bi moi ke morom kurina patai di kena ase. Nagaland te etia ahi kena thaka toh etu Dimapur, Tuli, Cherangpong enika tinta jaga te etu dawai khan pabole tai khan contact number di kena ase, jaga laga etu location kuti pabo etu khan di kena ase. Etu para moi etu short video khan apuna khan ke ani kena di dibo. Interest thaka khan toh bhal para last tak etu video toh saishe koile toh apuna khan buji jabo. Etu mala laga founder na ekdum master khan, dawai provider khan ulai dia khan etu khan sob para tai log tai khan uta koa bi video khan ase. Etu para tai khan laga video toh bhal para saishe koile aro bishi buji jabo. Moi etu video khan olop kun interest ase tai khan ke share kuribo. Aro moi bhabana koa nishina bosti life ase, bosti te ki log pai ase etu khan toh moi upload kuri thake. Jani kena thaka laga nohoi hoile bi moi ki ki log pai thake, nohoile ba moi kuri kena ja time te ki toh bhal ase etu toh moi share kuri bole mon, lukai kena rakhi bole mon nai. Aro bitor te biya bhabana enika sob manu sa manu khan para bhabana kuribo naki enika moi bhabana nai. Sob hi moi kura ke khushi pai kena, kunuba napari kena bi thakibo pare, kunuba toh interest bi nathaki kena thakibo pare, tai khan bi interest kuri kena kuribo nai hoina moi toh etu video khan share kuri thake. Hoi, sob toh eki nishina nohoi, kunuba toh interest nathakile toh misa misi video hala nishina bhabibo, hoile bi 100 te ekta duita toh thakiboi, etu toh eku nohoi, moi toh mon biya napai. Comments te etu kunuba pra biya comments khan dishe hoile toh etu khan toh nijor pra, nijor laga niyom etu khan dikhibole ase. Etu pra moi aji video toh ekta duita share kuribo. Bhal pra last tak sai dibi, interest thaka khan toh etu pra ami khan future te kam khan success kuri kena jabo. Bhal pra tai khan pra video te koi kena ase. Etu pra bhal pra sabi de koi kena moi etu video banai dia ase. Last tak sai dibi, moi etu sob share kuri dibo. Not many people knew how to produce resin and the oil productively. It was just a matter of trial and error. But after this correlation equation of resin and oil formation formula was introduced, of which I am a very ardent supporter of it, I found out that it is no longer a premature hypothesis as then, but now it is already a proven formula. When using this as a guideline, every farmer, every agarwood farmer can maximize or whatever, what they call, maximize productivity from their agarwood assets. It is a very good formula. What do you think? Why inoculation is important in India? Okay. First of all, during my previous visit to India, I noticed that there are thousands and thousands of trees, probably millions of trees, which are well above the inoculable, I call it inoculable age, which is still not being processed. I was wondering why, because back in my country, we always inoculate at 8 years and above. So I was told that they are still on doing research on the best methods of inoculating trees, because at that point of time, they did not have the best of inoculum. There are plenty of inoculum, just like in Malaysia, there were plenty of inoculum, but they wanted to find the best. The best means it is not chemical based, not poison based, but organically or bio-organic propagated agarwood. Because we are entering a market which has been using agarwood for centuries, agarwood that has not been laced with chemicals or poisons. Now we are trying to enter the same market. We have to produce something, agarwood, which also is free of hazardous material. That means the best thing to replace this agarwood, the wild agarwood, is cultivated agarwood, which is free of hazards. That means no chemicals, no poisons, and organic or bio-organically propagated agarwood. So, in the market, there is a lot of bio-organic inoculum. So, what qualities of proven one makes it superior to other inoculum? No, I wouldn't make a comparison between other organic or bio-organic inoculum with proven one. What I can say is all inoculum are good if they are properly tested and they have undergone a trial and error or research and development. Okay? No matter how organic or bio-organic, if it has not undergone. Introducing Proven One, a non-chemical biological inoculum specially designed to induce agarwood formation in agar trees. Safe for both trees and the environment, works on both non-infected and naturally infected trees, speeds up agarwood resin formation through artificial inoculation. Developed after 15 years of dedicated research, trusted in the global market for over 10 years, harvest in 2 years after inoculation. Manufactured in Malaysia, Gujarat, and Agartala. Price, rupees 2050 per liter. Equipment and labor charges for inoculation are additional. For purchase and inquiries, please contact Lentiman Shop, Mera London, Moyam'ti Junction, 9365137677, Fashion Cave, Tuli Town, Tuliong Ward, Bazar Junction, 8837238996. Flipside, Kuda Village, near SBI ATM, Half Nagarjan, Dimapur, 7005806114. Use Proven One. Accelerate your agarwood journey naturally and profitably.